Номдзыд боксер Гасситы Мурат фембӕлд Дзӕуджыхъӕуы футболы академийы хъомылгӕнинӕгтимӕ. Сӕ ныхас рауад цымыдисаг ӕмӕ зӕрдиаг. Лӕппутӕ йӕм лӕвӕрдтой алыхуызон фӕрстытӕ, спортсмен дӕр сын йӕ уӕлахизты сусӕгдзинӕдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раргом кодта. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр ӕм байхъуыстой. Тынг цымыдисӕй лӕппутӕ хъусынц сӕ уазӕгмӕ, профессионалон боксер Гасситы Муратмӕ. Фӕрсынц ӕй тренировкӕтӕ ӕмӕ хӕстыты тыххӕй, йӕхи психологон ӕгъдауӕй куыд бацӕттӕ кӕны йӕ ныхмӕлӕууӕгимӕ фембӕлыны размӕ, уыдӕттӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Мурат дӕр сын зӕрдиагӕй дзуӕппытӕ дӕтты, ӕргом сын кӕны йӕ уӕлахизты сусӕгдзинӕдтӕ. Лӕппутӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм спортивон информацийӕн аргъ нӕй, сӕ царды дзы ӕнӕмӕнг спайда кӕндзысты. Понравилось то, как он обращался. Тынг фӕцыд нӕ зӕрдӕмӕ, куыд ныхас кодта, уый. Тынг нӕ разӕнгард кодта уӕлахизтӕм, бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтам. Футболы академи бабӕрӕг кӕнын Мураты рагӕй фӕндыд, загъта спортсмен йӕхӕдӕг дӕр фӕндыдис ӕй ӕвзонг футболисттимӕ аныхас кӕнын ӕмӕ сӕ фембӕлд тынг цымыдисаг рауад. Уый пайда у канд академийы хъомылгӕнинӕгтӕн нӕ, фӕлӕ ма йӕхицӕн дӕр, загъта Мурат. Встретились с ребятами, Фембӕлдыстӕм лӕппутимӕ, алыхуызон темӕтыл ныхас кодтам. Ӕз дӕр сӕ цӕмӕйдӕрты фарстон. Фӕнды мӕ ахӕм фембӕлдтытӕ арӕхдӕр куыд уой, уымӕн ӕмӕ ӕрыгон спортсменты хъӕуы фӕныфсджындӕр кӕнын. Уый хъӕугӕ хъуыддаг у. Сӕ фембӕлд цыд сахатӕй фылдӕр. Лӕппутӕ ма ныхас кодтаиккой, фӕлӕ уазджыты цӕуын хъуыд. Фӕсивӕд ын скодтой зӕрдылдарӕн лӕвар. Гасситы Мурат сын зӕрдӕ бавӕрдта, кӕй ма сӕм ӕрбацӕудзӕн ӕмӕ иумӕ тренировкӕ кӕй скӕндзысты, уымӕй дӕр. Гукаты Ирина, Томайты Алана, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ.